Aumento di prijs di gasolin, con bo ta sinti esaki ta bay afecta bo presupuesto? Cu presupuesto no ta sirbi pa nada. Mi ke bendi, mi ke benta basta no. Cuenta cu hende ta mata bo cu prijsnan pisa asina. Pone 50 pa mi please. Ta yega pa yena. Como ta bay haci awor fin di luna? Como ta bay haci? Ya. Cremencha aki aya? Mester. Mester, pasobra no tin modo di haci, ruman. Kico ta gastonan cu bo lo cremencha mas tanto? Ya. Den cuminda bo por bay cremencha. E otro cosnan bo por bay cremencha, pero pa cuminda mester ta ey. Bon, anke cu ta mi cu mi casa so, mi a di, pero mi yunan bira grandi caba nan bay, nos ta lora cune. Nos tin cu wak con nos ta bay pasobra ya, tur cos ta birando caro tambe. Si no ta wak, nos ta wak con nos ta sigui. Esey ta e ruman. Abo ta core un auto electrico, con e gasolin ta afecta bo? Bon, e gasolin no ta afecta mi door cu e auto ta electrico. Anto esey ta juist e motibo cu mi a busca un electric un par di aña atras, pasobra mi a tuma nota caba cu e prijs di gasolin mundialmente lo subi y lo afecta naturalmente nos isla. Y awor aki kico bo recomendacion ta pa otro automobilistanan? Pasobra abo a laga gasolin pa electrico. Si, corecto. Ya, den mi caso mi a haya un auto electrico na un bon prijs, pero mi a tuma nota berdad cu e prijsnan a subi. Pero mi ta conseha tur hende pa considera busca un auto electrico den futuro. Kico ta e reto mas grandi di un auto electrico ora na Aruba? Bon, ya cu no tin un infrastructura pa locual ta trata e charging, no? Y ora lo mester planifica masha hopi mes pa prome cu bo sali fi cas pa bo sa e ora cu bo tin suficiente bateria pa e no caba cu bo na caminda. Cada luna bo ta wak cu gasolin ta hisa, tur cos ta bira mas caro. Ya, mi a probecha e bia aki, normalito mi no ta bay sali pa un par di cent, la sa ke bira hopi mas caro y mi a probecha tok pa mi tank pa spaar tok un tiki placa. Tok mi ta haya cu gobierno mester haci algo tok, pasobra si bo ripara na Kòrsou tok nan a busca un manera, mi kisa nan a baha asenso pa nan por a tok yuda e pueblo tiki. Si no haci nada, esaki lo tin hopi efecto mas, pasobra tur cos ta bay subi. Mi ta pensa riba e pober taxistanan, autobusnan, dus ta algo tok cu nos mester haci algo. Nos sa si cu no ta culpa di Aruba, ta full mundo, Merca y ta asina, pero nos por a haci mas mihor. Too high, it's only $3.80 at home. 3.80 a gallon. This is $6, I think, right? It's really, really, really expensive there. Yeah. Yes. You have offshore drilling right there. They're drilling for oil over there. Should be cheaper, right? How does this affect your budget of you visiting here on the island? We didn't get to stay for too many more days. We only stayed for a week. Usually we'd stay for 3 weeks. Tin algun comentario riba esaki? Con e ta afecta bo trabou? Mi ta bo ta taxista. No, esey tur e ganashi di trabou aki tambe na gasolin. Con ta ahusta e presupuesto? Bon, esey ta pregunta bo mester haci gobernante, no? Pero e presupuesto mes personal of di como taxista, con ta core menos? No, si por como core menos, seguro bo ta gana menos. Taxi, taxi, como taxi chauffeur, bo mester di gasolin. E solucion bo ta kere ora na e problematica aki, pasobra ta algo mundial tambe. Ja, solucion, bo mester puntra nos gobernantenan ta really suck. Dus nos tin di biba cu ne. Nos no tin choice hopi. Bo tin gobernante por dilanti, kico bo lo bisa? Kico lo bisa? Nada bon. Nada bon. Pior si ta di MEP. Nada bon. Nada bon. Ja. E ta fastioso pasobra hopi hende salario no ta subi. Dus mi ta kere lo afecta hopi hende. Danki Dios mi tin un bon trabou te ainda, pero mi ta hopi consciente cu cas pa trabou y trabou pa cas. Mi no ta mi ta purbi di gasta menos gasolin posibel pasobra e lo keda subi y gana baha y subi back. Dus a lo largo di dia mi ta kere nos mester cuminsa core bais. Ja, bo mes con lo ahusta bo lifestyle ori? Bo ta bay laga auto aki pa bay riba pais? En principio e solo lo mata mi si. Por ta carpooling of pone un pot un banda pa asina spaar placa pa por tin gasolin, bo sa, tur fin luna y djis cuminsa ta consciente di cuanto bo auto ta yena y cuanto, bo sa, bo tin cu bay gasta na gasolin tur luna. Bay afecta nos cartera, pasobra mi ta busca mucho escola, mi ta sintiendo bay bin, bay bin, e ta. Bo ta bay haya ta cremencha placa ori, core menos, kico bo ta kere di solucion? Of con abo mes lo ahusta bo bida? Well, e problema ta cu nan tin cu busca manera wa con nan por bahe. Esei ta e úniko manera ku nan por baha e gasolin pa hende survive. Bo mi ta kere e úniko solushon lo ta si gobièrnu a kuminsá hasi un algu tokante accijns. Nan tin ku pensa nan mes bon i tuma e desishon pa wak kon nan ta yuda pueblo. Na final kon abo lo kremenchá e ora den kartera ku bo presupuesto di famia òf presupuesto personal fin di luna? Kon bo ta bay hasi ora pa balansá e gasto? Pasobra abo komo taksista ta konsumí gasolin tur dia pa bo por hasi bo trabou. Ya, mucho bo no por hasi no, si bo ta gana menos bo mester gasta menos, kome menos, gasta menos plaka, bo no tin otro uitweg. Meneer, prijs di gasolin ta bay subi 2,91 florin. Ki bo ta pensa di aumento aki awor? Mi amigo, bo tin cu puntra gobierno, no ami. Pero ki bo ta kere ta e solucion awor? Con con e ta afecta bo cartera? Ah, masha duro e mes. Ta e ta duro pa e hendenan cu ta bibando akinan, pa nos cu ta usando e. Anto, ya, nos mester bay padilanti, no? Cu wak kiko nos mester hasi. Un rekomendashon kisas, kore ménos outo. Un rekomendashon ta pa nan tuma un sano huisio riba desishonnan ku nan ta hasi, nan ta tuma i hasi nan trabou pa e kosnan bin meskos pa nos, pa e otro islanan tambe no. Esaki ta afecta e cartera di nos tur, de tur hende cu ta traha, cu ta usa su auto pa move diariamente, manera iba yu na scol cu tur e conan, ya, nos tin ke deal cune, ya. Wak cu nos ta adjust nos mes economicamente pa nos por aporte.